cuento que os voy a contar, porque aquí vamos con un cuento. Nos da ilusión. Vaya la cara que tenéis de moñiguilla de perro. Así, un poquito de diente. Vamos a ponerle un poquito de diente. Al revés. Y al revés significa que en vez de que vamos a empezar por el final, y cuando llegue el final, digo el principio, porque yo no. Bueno, da igual, lo explico de otra manera. En el final de los cuentos, cuando vemos un teatro o algo, ¿qué solemos hacer todo el mundo? Pues ahora ya, como vamos a empezar por el final, me vais aplaudiendo ya, ¿vale? Con un poquito más de ganas, por favor. Pero a mí me encanta cómo me lo cuentas tú, hermanita. A ver, Maravilla, no te estás enterando de nada. Te estoy diciendo que pienses un momento en que si tú lees los cuentos a tu manera, como tú quieras, te puedes inventar la ropa que lleva, el color de la ropa que lleva. Te puedes inventar qué voz quieres ponerle a los personajes que lees. Te puedes inventar hasta las caras que tienen. Es mucho más divertido. Y dice la hermana, ay, que no, que tú sabes de mí eso de leer es un rollo, a mí me da sueño. Ay, cuéntame tú los cuentos, que para eso eres mi hermano mayor. Y se ponía así a quitar cuando se fue a dar cuenta, se le había acabado el pecado. Con 3 flores no daba para mucho. Ay, pero ella estaba súper emocionada, le había encantado eso de ponerse en el campo a suspirar por un amor perdido. ¡No, qué horrilla! Señor Don Gusano, papá, que acabamos de conocernos. Ay, disculpe, señor Don Gusano, ¿usted qué vive aquí en la corteza del árbol? Sí, qué horrilla, maravilla. Aquí estoy, aquí es mi casa. ¿Y cómo se sabe usted mi nombre? ¡Ay, qué rira! Hay tantas cosas que tú no sabes, que nosotros sabemos. Todos en este bosque te conocemos, querida. Pero algunos están muy enfadados contigo. Voy a intentar encontrar el camino yo. Voy a intentar pensar otra vez en una idea. Que lo de tener ideas, de tener imaginación, que no le salía. ¿Y ahora qué hacemos? ¿A alguien se le ocurre algo? ¡Ay, ya! A ver, sí. ¿Sabéis que hoy esta parte del cuento me encanta? Un poquito rara también. Otra voz súper rarísima que escucha, pero arriba de la parte del bosque, en el cielo, en lo alto de un árbol. No, mira. De repente escucha la voz de un pajarito. Hombre, de un pajarito. Pajaroto. Tiene una voz, mira, claro, ¿vale? Se pone así. La tierra del bosque, que está normalmente escurrida, se estaba poniendo mojada, húmeda, había hecho un charquito, pero aún no paraba de llorar. Cada vez tenía más miedo. Y cuanto más miedo tenía, más lloraba. Y cuanto más lloraba, más miedo tenía. Cuanto más miedo, lloraba, miedo. Y no paraba. Si le hubiera hecho caso a mi hermana Clara y hubiera leído algún cuento, no me pasaría esto. Pero de repente, con el agua ya por aquí, que casi el agua como podía por arriba, veo un árbol en medio de tanta agua. Había crecido en medio de su... pero ¿desde cuándo estaba ese árbol ahí? Era un árbol con ramas boca abajo. Grande, y el árbol de repente le habló a la niña y dijo: ¡ay, niña! ¡Deja ya de llorar, que yo tengo facilidad para esto, yo lloro también! ¡Agárrate ahora de mis ramas antes de que sea demasiado tarde! ¡Hazme caso, que yo sé de lo que hablo!
súper rara. Hablaba así y le dijo a la niña: ¡ay, querida niña maravilla! Tu hermana hace ya 3 veranos que dejó de intentar encontrarte. Hace ya 3 años que nadie te busca por aquí. Ha pasado ya tiempo. Ay, pero ¿cómo que 3 veranos? ¿Cómo que 3 veranos? A ver, si no ha llegado ni siquiera un verano, si, ¿cuánto tiempo ha pasado entonces? ¿Y cómo que ya no han buscado más por mí? Ay, ¿dónde está bien? Bueno, estuvo a puntito de ponerse a llorar otra vez. Pero se aguantó y le preguntó a la puerta: pero, ¿cuánto tiempo ha pasado aquí? Estaba aguantando, mira, se le caía hasta el moco. Oye, que eso pasa cuando te pones a llorar y te aguantas, te sale así como un lagumito por aquí. ¿No ha pasado? ¿Qué cosa tiene que pasar? Gracias a ti he aprendido que los cuentos son importantes leerlos para que sean más interesantes, pero además para que los niños que no saben leer todavía sean felices porque los escuchen. Muchas gracias, hermanita. Y entre las dos soplaron la vela de la tarde. 1, 2, ha soplado. ¿Qué creéis que había pedido de deseo, Maravilla? ¡Cuentos! Que le regalaron a partir de hoy un montón de cuentos y de libros para que ella no le pasara lo mismo que antes. Haciendo un aplauso para ella. Bueno, y ahora un aplauso para... No, un aplauso para mí no puede, porque este es el final del cuento y hemos empezado el cuento al re. Entonces ya me había aplaudido al principio, ¿qué tengo que hacer entonces ahora? Érase una... Vale, pues me voy a presentar. Al terminar me voy a presentar. Érase una vez la... ¿Sabéis ya? Pero bueno, de verdad necesito presentarme, ¿eh? Nadie sabe después de lo que he contado quién soy. Maravilla, que soy Maravilla, que yo escribí mi cuento para que nunca más se me olvidase y para que ir por los colegios contándoselo a los niños, y cuanto más leo libros y cuentos y cuanto más los escribo, mira qué cuerpo se me está quedando. ¿Eh? Que me estoy haciendo mayor, pero no me estoy arrugando nada.